Dit Solomon Hugh Kakel. Dit Solomon min gwa nijen ka didial. Mong malni wura ka hiek ka chiemdu min yishima ko noudu gwa nijen ka kang ka wal yiradu ta ngwany gwa ka shodu gwa hyade ka ngwany yira ka kuyimo nok nyirji nanga kelgi mal na wa ka ped dijina kwara nang nia duelu malni biloida wate ka jikel bako noudu liak long ka liya meleny ni kang ka nok manji ka tho shek an shola ka gwa lo man Jerusalem shola chane ka keme Kedar shola chane ka gel duel Solomon shuwa dot ko shola a chang chia wango ka gak ganmar ka hikana jaka lat kaniwal kuikwang a chatil gwal mi yuoba ni kada lumda laria gwado la yeni der kusino gwado la kena long sino ka changdar ka ngubai goro reidet yeni tikongo wood kame kui mantin gawneken along guri bondet ka lahne day det ko ga ka gawni yeni det an lumda shada ji ka ngot jonkor matare jonkori pero kachi niamdu gwa ka chi jedu ka gwa ngogdu ka tiak dabne tin yaw bawo iler ka shi jed dab mi chabiel ka chi henbor chik ka gwadin te kwar longa dangade shu wala min kop ngwende gyom tiang lumde chara ka yom wal in ngwen mete kam sinka an lumde chara ka hena machiar rei kane wal ka kuikwang ka hen gadi wut gwane along lumda gwa along ka wanku chetka niga kunuri hiek ka goy along lumda la loida ja katet ka kul toyedan ka juai wur ka bi thie duelan a lor ka bi koike abo